Misiangthote thu cih thulu nuai pan Misiangtho Agnes thu a tomin hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Agnes pen 291 kumin Rome khuapi Italy ah suak hi. Agnes cih kammal pen Latin kam hi-in tuuno cih khiatna nei hi. Tua hi a, Misiangtho Agnes lim a kisuaih nak leh a gei-ah tuuno lim zong kisuai hamtang hi. Agnes pen melhoih mahmah Khristian numei khat ahih manin tangval tampi in hel den uh a, ahi zongin Agnes in a neu tunga kipan a nuntakna sung khempeuh Pasian adingin siangtho tak a om ding le pasal neih loh ding na khentat khin hi. Tua ahih manin amah tawh kiten nading a gente kiangah a kimu thei lo vantung mopa kiangah ki-ap khin ahihna gen den hi. Amah lungsim khentatna khel nawn lo ding hi cih a thei khangnote in amah Khristian khat ahihna thu gam ukpa kiangah khia uh hi. Kum 12 a phak hun ahi 304 kumin thukhenpa mai-ah Agnes samin thukhenna thuak hi. Thukhen mangpa in zolbawlin ahi zongin, khembawlin ahi zongin, a upna a laih nading, a upna a nusiat nading a genpih hangin Misiangtho Agnes in ama upna laih tuan lo, taisan tuan lo hi. Simmawh bawlsiatna ah a kizang vante lakin a lau nadingin a hih uh hangin Agnes in hangsan takin thuak hi. Tua banah numei kizuakte inn ah puak uh a, ahi zongin amah lawng dingin a hanciam tangval khat a mit tawh pah hi. A sawt loin Misiangtho Agnes i ngawng tan uh hi. Misiangtho Agnes in amah a thatte kiangah, na temtung uh ah ka sisan na bangsak zawh uh hangin Topa Jesu ka apsa ka pumpi na siasak zo kei ding uh hi, ci-in amah a kithat ma-in a gen hi. A sisan pen leivui lakah kizel a, tua kim a Khristian om teng in a puante uh la-in Agnes i sisan lakah diah uh hi. Tua pen misiangthote sisan ahih manin vanglianin manpha mahmah hi. Tua khit ciangin a luanghawm pen Nomentana a kicihna munah vui uh hi. Tua munah Misiangtho Agnes pahtawina in 350 kumin biakinn khat kilam hi. Agnes nu le pate in khat bekbek a neih uh a tanu a sihna hangin khasia-in dahin lungkham mahmah uh a, lam khat panin kum 12 bek a pha pan ahih hangin Pasian adingin hangsan takin si ngam cih thu in a nu le pa lungkimsakin thalakna in neizaw uh hi. Khristian tampite in Agnes han a muhsial un hangsan lawh uh hi. Khatvei Agnes hanah zan sawt mahmah khit ciangin a nu le pate le a lawm hoih pente pai uh a, khukdinin thu a nget laitakun vangtang khat hong tang a, tua a tang mahmah vang sungah numeino bekbek hong kilangin a vangtang pha mahmah tuuno zong pua uh hi. Tua numeinote pen maitai mahmah uh hi. Tua numeinote a et laitakun Agnes hong kilang tuam a, a khut nihte tawh tuuno khat a tawi hi. Agnes in, nu le pa le ka lawm itte aw, ka sih khit hangin na lungkham nawn kei un. Nomah bangin a nungta ka hih lam tu-in nong mu ta uh hi. Pasian in a hoih penpen omna mun hong pia hi. Amah tawh ka kimu den uh hi. Kap nawn kei in nu aw. Kilungnuamsak inla, ni khat ni ciangin ka omna munah kimu kik ding hi hang, a cih khit ciangin mang kik hi. Tua khit ciangin tua munah a paiteng lungnuam takin ciahkhawm uh hi. Misiangtho Agnes pawi ni ahi January 21 ni sialin Rome a om ama biakinnpi ah Tuuno nih kigo denin Pasian kiangah apna kinei den hi. Tua tuunote mul pen Archbishop-te i vangneihna khi-in kingan a, Misiangtho Peter le Paul-te pawi pansik nitakin Saint Peter biakinnpi Pasian tau tungah kikoih den hi. Tua vangneihna a lak khi pen Saint Peter le ama zalaihte pan hong kizomsuk ahi ukna le zaneihna a lakna-in Archbishop-te ki-ap den hi. Misiangtho Agnes pen numeinote le siangthona a cing a kem misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Agnes aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.